koe nei te reihi, ko tahirau te kaumā whitu, mō ngā kōtiro i raro hiho i te kaumā ono te pake ke W6500 meters, heat te kau i te kaumā rua. Kei te ara tuatahi ko Whangamata Area School, ko te kura a iwi o Whakatupuranga Rua Mano, kei te ara tuatoru ko Rotorua Girls High School, ko Taiwananga ko Gisborne Girls High School, kei te aratua ono ko Rotorua Lakes High School, kei te aratua whitu, ko te kura kaupapa Māori o Horouta Wānanga, kei te aratua waru ko Solway College, anō hoki. Ko te haki mā tērā kua rewa e hoama, ko te haki whero tērā anō hoki. Ko te haki kākāriki tērā e hoama kua rewa. Ki taku nei kite, ko te aratua rua me te aratua toru tērā e pātata ana, anō hoki te aratua rima, kei te aratua rua te kura a iwi o Whakatupuranga Rua Mano. Ka pai kei te kite i te ihu o te ara tuarima, ara ko Gisborne Girls High School kua tino puta te ihu. I tēnei wā, kei te arahi rātou i ngā waka. Ki te ara tuatoru, ko Rotorua Girls High School e whai ana i te ara tuarima. Tēnei wā e whakatata ana ki ngā hurihanga. Kei te kite i te mahitahi o ngā kōtiro i te ara tuarima, a Gisborne Girls High School. E mahitahi ana kia huri te waka. Kia kotahi ai te mahi, kia kotahi ai te rere. Ko rātou hoki te ropu i puta tuatahi i te hurihanga, ara tuarima Gisborne Girls High School. Ko te āhua nei, whai ana i a rātou, ko te aratua whitu, ko te kura kaupapa Māori o Horouta Wānanga. Te aratua rima with a nice lead up the front. Whai ana i a rātou ko te aratua whitu. Te kura kaupapa Māori o Horouta Wānanga. Te aratua toru ko Rotorua Girls High School. Kia kaha ko tiro mā. Ara ngā toa whakaihuaka o tēnei reihi, o te reihi tahirau te kaumāwhitu, ko te ara tuarima Gisborne Girls High School. Ko te āhua nei whai ana i a rātou, ko te aratua whitu, te kura kaupapa Māori o Horouta Wānanga. Ki te aratua toru Rotorua Girls High School. Anei ngā toa whakaihuaka. Gisborne Girls Sonic Booms. Ka pai ko tiro mā. Anei te whakahoki ngā whakaaturanga e hoama. Koe nei ngā toa whakaihuaka o te reihi nei. E huri ana i tō rātou waka. Tūru tua ono.
the steerer with, I could see nice comms from the back, telling her team what they have to do in that turn. Turutua ono, a crucial part, a crucial paddler in the boat for the turns, for every race actually. Nō reira kia koutou ngā steerers, ka pai kia koutou. Kei te kite I te hua o te whakapau wera wera e Hoama. Ko ngā toa whakaihu aka tērā, era. Me tō rātou harikoa hoki. Anō nei, he ngā wari noa e nei mahi mā rātou. Ka wanike.